Ҫитес 3 ҫулта Чӑваш Енре нумай хваттерлӗ 606 ҫурта юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Вӗсенче 93 пин ытла ҫын пурӑнать. 3 миллиард та 568 миллион тенкӗ кирлӗ пулӗ ку ӗҫе тума. Укҫине вара тӗп юсавшӑн пуҫтаракан пӗрлехи фондран илмелле. Елчӗк, Улатӑр, Хӗрлӗ Чутай районӗсенче пурӑнакансем тӗп юсавшӑн вӑхӑтра тӳлесе пыраҫҫӗ. Комсомольскипе Патӑрьел тӑрӑхӗнче тӗпленнисем вара укҫа хывма васкамаҫҫӗ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне тӗп юсав парӑмӗ 675 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Кун пирки паян республика ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче каларӗҫ. Республикӑра пурӑнакансен 92 проценчӗ тӗп юсавшӑн вӑхӑтра тӳлесе пырать. Ҫулсеренех фонда хывнӑ укҫана кивелнӗ электропралуксене, юрӑхсӑра тухнӑ канализаци пӑрӑхӗсене, ҫурт тӑррисене, лифтсене ҫӗнетме яраҫҫӗ. Ҫапла кӑҫал нумай хваттерлӗ 210 ҫуртра юсав ӗҫӗсем ирттерме палӑртнӑ. Вӗсенче 30 пин ытла ҫын пурӑнать. Ку тӗллевпе фонд 1 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хунӑ. Аукционра ҫӗнтернӗ подряд организацийӗсемпе хальлӗхе 84 нумай хваттерлӗ ҫурта юсаса ҫӗнетме килӗшӳ ҫирӗплетнӗ. Палӑртнӑ ӗҫсене пуҫӑннӑ, ҫурла уйӑхӗн 30-мӗшӗ тӗлне пӗтӗмпех вӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Хальлӗхе 3 ҫуртра ӗҫсем вӗҫленнӗ. 99 нумай хваттерлӗ ҫурт тӗлӗшӗпе тепӗр хут аукцион ирттерме йышӑннӑ. Строительство материалӗсен хакӗсем ӳссе кайнипе строительство организацийӗсем аукционсене хутшӑнма васкамаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫак сӑлтавпах подряд организацийӗсем хӑйсем ҫине илнӗ тивӗҫе пурнӑҫлаймаҫҫӗ. Ҫакнашкал лару-тӑру паян Раҫҫейӗн ытти регионӗсенче те тӗл пулать. Ҫавна май нумай хваттерлӗ ҫуртсене юсаса ҫӗнетес енӗпе кӑлтӑксем сиксе тухма пултараҫҫӗ. Раҫҫей строительство министерстви ятарлӑ проект хатӗрленӗ ӗнтӗ. Унпа килӗшӳллӗн регионти операторсем тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн килӗшӳ ҫирӗплетнӗ чухне хаксене 25 процента яхӑн ӳстерме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.